A le héad a bhliain imróir Baile Mhic Andáin, Champagne idir bheanna Cill Chainnigh Lioneachs na hÉireann agus inis i dlí Ceannais Seinsear Chaunté ar a gcéad iirecht. An ar bhéon stopló, nó mocha na merca taithí ag craobh Seinsear na hÉireann na bliana scata Gaeil Lochlainn-0-07. Mícheál Drisláán ha man trátarta. Jay Burkett mar chaptein ag Baile Mhic Andáin don Cluiche Ceannais agus tá cosantóirí láidir os a cuasa lína Lachdúil le Brian Staunton Eddie Donnelly agus Zach Bay Hammond. Tosathe den scocha freisin bí ag fear Seanóna ar Mainter Donnelly, Robbie, John agus Stephen agus Colm Tracy éisteach freisin. Ahrúháin déanaach atá déanta ag Gaeil Lochlainn don Cluiche Ceannais agus é sin in san lína lán tosig. Tosnóid Conor Kelly in anad Luke Hogan ach tá cosantóir den sco ag na Gaeil freisin, taithí idir chunta ag Hugh Lawler, Mikey Butler agus Paddy Deegan. Just Lúmór ballheisteach an sodí Parky Newland an Cluiche Ceannais. Ní mór an dína beidir bhí ag súil an dá craobh nó dá club socha bheile chéile ach tá si down agus iad ag iarraig churn a bhuachant an sod Seanóna Baile Mhic Andáin leis sellabhón gahabhisteach spás hí san son agus deis ag John Donnelly. Iling géir go maith tactaisteach ón glíán agus Donnelly le sárcúlín ag Baile Mhic Andáin ag an tús. Búrfá déanta agus well tá funahanta ní léon cheist. Búna maithe ins na bouty Leachceannais agus ins na bouty Ceathrú Ceannais fúdar na Seamróga gúna mhuileann an bhata ins an Cluiche Leachceannais agus iad ag iarraig an craobh Seinsear Hartló an Seanóna an pass Cluiche teachtaí John Joe Farrell tá si de Tomáint díreach tríd na cosantóirí agus an countsa ag Farrell cláirithe boutáin eile be siad Harbh sásta leis an túsantá. Aspa ibre beidir tá á chuiristeach ag roinntas an himreoirí go dtí seo. Leis an Ned Curran, leis Paul Barron. An son nach raibh na Gaeil ábalta stop a chuir leis an gceantáin ach ag deireadh tá sé ar náis ag Baile Mhic Andáin agus céile ach John Donlan pass Cluiche istí an son Ross chun sellabh tá sé bút a ríist ag Baile Mhic Andáin agus deis an son ag Stephen Donnelly tá sé ag immert a bhd níos fearr mar éireann. Ochras ortha ag an tús agus é sin le feiscintear cláir na scór. Sin réitear scuile leis an immert an son, sin é David Hughes agus pass go dtíon taobháil blocháil má déanta. Beidir mé an tarna sean an son ag na Gaeil roiint imreoirí istí go gliffert an son agus deachtartíon sliotar gáilteach. Tá sé go deireadh ar náis ag Mark Bergen an captain tá Bert Trúrig Lord na Líróda go deireadh. Le sean an son ach tá an counsá tróirithe ag Conor Heary ag go deireadh. Imreoirí an son ag fanachttas na Gaeil. Bhear an harnastí gá chúlín. Is ceann gard, agus ar náisiir an tarníir san tugadí John Donnelly. Donnelly scuilann sé le ceann má heile. Ó, tá sé mar cheanar dómh an Seanóna. Trí chúlín úntaach feicithú go dtí seo. Agus ní léon ragra ag na Gaeil chun é stoppa. Is seo chun iad. Sin níos fearr go ríist an pass gan a bheith úntaach. Iad gan a bheith an levéile hastín ag Stadseo Cluiche Ceannais cúnta seo chun a ríist an fearr contúirteach John Donnelly bhí sár céad leithéige deisir scór eile rivan brise. Sár obair ag John Donnelly. Baile Mhic Andáin ag immert ar aus. Be siad Harbh sásta dul isteachtaí na seomraí feistis. Agus an countsa ard a ríist ag Robbie Donnelly. Fósa dul contúirt an sabar go bhfuil seansar cúil má leanna siad lótha. Colm Tracy féhrú bhfuil Calís níl ar an réiteóir. Agus ag deireadh sellabh cumata gcónaí na Gaeil in triblód carton son ach ag deireadh Irene Lótha é a glanna ach tá lína lán cúil sin i triblód agus ag deireadh deis teachtamach. Deachtartíon sliotar cordachan son níl siad ag an levéile hastín lá Cluiche Ceannais cúnta seo cún deis eile an tamsá Stephen Donnelly agus é sin Haran Trasnán ag Baile Mhic Andáin. Dígras an immert gach duine chu ochras an damhnair agus ceistan á gcurann son ag Brian Hogan. Céird is féidir dhéanamh chun an tíide seo casa. Pass áling Cluiche siige go siúd. Tá sé go brú a bhd níos fearr mar éireann ansá. Ar an móthir le breis agus blian dar nó. Ach an rion son le feiscintear an cóimmert. Agus deis an sár cúlan ceansa blocáilta ach ag deireadh Rory Conlon. Míán son. Ach deis an brú a chamád agus ríis cíonn tú Gaeil Lochlainn a pass bocht an son Brunton is sellabh agus seans éasca boutáin eile ag Robbie Donnelly agus tá sé seo anna éascar fad agus tá seo. Séú chúlín ag Donnelly.
Hugh Lawler. He tossed all galore dainter na Cossentorian so John Owen pass bucked. Brunton as Shelva. Shans Baudo on Ella. Egg Robbie Donnelly and shocked o Coolin. John Owen egg Donnelly. Agus coming a Hassanish Baile Mhic Andáin. She counts on a Mehistach. Agus an Ado Gierig Shetig and Raytor. Agus dun Gaeil le Hocht Mliana. Agus Shachto. Agus Godain and Tarnav out a Riev. To Crave. Kunte. Sna Shainsher Gaeil Chainnigh. Tucalo. Agus Tailte gan Kesht. Eg Baile Mhic Andáin. "78 years in the waiting for this, lads. And all I can say, lads, is I am blessed to be a part of it. And I want to say to every man on this panel, when you look back on this, when you're older men, 20, 30, 40 years from now, the 2024 Senior Hurling Championship in Kilkenny will be blue and white forever. They've built up a certain level of resilience over the last 5-6 years, you know, almost getting there and losing out on big stages, you know, and that has built the resilience with them. We've developed their game, and I suppose physically they've developed, mentally they've developed, and there's no one thing, it's just a whole load of little small things that we put together, and all of them, every one of them play a small part, I suppose, yeah.